Mukanya Sintong makin kelihatan indah aja ya. Masya Allah. Kenapa rumahnya jadi bercahaya begitu ya? Bercahaya. Bang Jerry. No, lu lihat no, rumahnya Sintong. Oh, iya tuh cahayanya. Masya Allah. Lu pikir cahaya dari mana? Dari pagi. Kagak taunya dari rumah si Entong. Masya Allah. Ada apa? Rumah Entong bercahaya. Bos, ngomong-ngomong kenapa sih hari gini tampang lo udah ditekuk, udah manyun aja? Ah, si bos mah dari kemarin juga manyun, emang dasarnya manyun. Jangan ngomong-ngomong manyun, Bang Samin marah. Lu denger ya, gimana gua kagak manyun, stres gue. Masa nyolong penanya Sintong aja kagak bisa? Memet, seorang Memet nggak bisa nyolong penanya Sintong. Capek deh. Udah biasa gitu maksudnya. Ya iya. Sintong makin berjaya dengan tulisan kaligrafi yang berwarna emas itu. Bukan tuh dia makin sombong. Gitu lah. Tong bos. Pokoknya kalau Sintong sini mendingan kita aja bareng-bareng ya. Pokoknya sedikit six kayak di neraka. Pakai apa? Hah? Mau digigit? Pakai lu diginiin. Coba bikin kaligrafi. Tapi hasilnya nggak sama kayak Entong. Ya udah nanti Ipe Entong bikinin. Nanti kaligrafinya buat Ipe aja ya. Yang bener, Tong. Iya. Makasih ya, Tong. Lalu Din. Gue pengen nanya sama lo. Penanya tuh masih lu simpen kagak? Hari ini gue bakalan dapetin pen ajaib lu. Tapi kayaknya benda ajaib lu ganti lagi. Apaan tuh, Tong? Iya. Ya sama, ini juga pena ajaib. Tapi bedanya yang kemarin itu tintanya udah habis. Yang ini? Yang ini masih baru. Oh, jadi ini lebih bermutu gitu ya. Ya udah kalau gitu gue. Ya begitu kalau ngejebok kudu yang kontaknya berarti ngaji hari ini juga pada semangat loh. Nah, bagus. Pak Ustadz. Apa dong? Masya Allah, bagus banget itu, Tong. Bikinan lu tuh. Wah, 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 wah. Cakep itu. Ntar biarin si Samin sama Salim taruh di pojokan sono, no. Udah simpen aja dulu. Iya, Pak Ustadz. Tong emang hebat. Apaan sih lu cari-cari perhatian? Udah. Demek nggak boleh komentar, ya. Kita lanjutin pengajian hari ini. Jangan lupa sebelumnya seperti biasa kita baca dulu surat Al-Fatihah. Basuki Paya. Kek, hasil dari kaligrafi, kek. Mama, itu semua hasil kerja keras kita. Setelah lama kita nunggu yang beli, akhirnya kaligrafi kita laku juga. Nah, iyalah. Ngomong tuh duit semua ya, Mama. Lu gedes, pret. Ya beneran duit asli, iya. Ya udah bagi atuh. Sih bisa nipu kayak kie, oh, asli. Ya udah bagi atuh deh. Lu gedes sorry ya, pret. Ini Mama Kek, untungnya Mama Kek. Kalau gini terus Mama Kek, hukuman dari Pak Ustadz bakal berkurang. Sih. Ya, iya sih. Terus. Pamerin entong ya. Iya, udah. Kita pamerin entong. Kita tunjukin. Emangnya dia doang apa yang bisa bikin kaligrafi mantep? Nah, orang sama-sama makan nasi, enakan kita lagi nasinya. Ya iyalah. Ketahuan lu di sini lu ya. Di sini lah. Lu bilang kaligrafi lu kagak luntur. Nah, nih buktinya luntur. Hah? Bener, Met. Gue juga luntur. Dasar tukang tipu lu. Tukang tipu kok pribadi sih? Masa Mama Kek dikira orang tipu-tipu kayak gue. Kurang ajar banget. Kia lukisan ki ikut-ikutan Apandi kayak gue. Gua kagak kenal siapa tuh Apandi. Yang gua mau balikin duit gua. Iya. Balikin sekarang. Cepet. Sekarang gua balikin duit gua. Orang dulu dong. Kabur. Warung sepi amat ya, Pan ya. Dari pagi belum ada pembelinya. Siapa ya, Mak? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Pan. Mak kenapa, Pan? Kagak, Tong. Lu lihat aja dari tadi warung sepi bener, kagak ada pembelinya. Kan Mak butuh duit hari ini, Tong. Bakal bayar cicilan panci. Mak, sabar ya, Mak. Katanya Pak Ustadz, kalau emak lagi kesusahan, mendingan berdoa aja. Orang sabar disayang Allah, Mak. Iya, Mak. Iya, ya. Kita mah kudunya berdoa, ya. Emak malah ngeluh mulu, ngomel-ngomel. Maafin Emak ya, Tong. Iya, Mak. Yaudah, Mak. Kalau gitu, Entong masuk dulu ya, Mak. Iya. Emak di sini aja sama Topan, jagain warung ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Pok, beli kopi dong, Pok. Alif. Oh iya, bentar. Iya, ambil aja sendiri kuenya. Nih, kopinya. Makasih ya, Pok. Oh iya, Pok. Makasih ya, Pok. Iya, Pok. Makasih ya. Makasih, Mak. Itu kan, Pok. Beli gula. Oh iya, bentar. Makasih ya. Aduh, alhamdulillah ya, Pak deh. Warung emak laku. Emak bisa deh bayar cicilan panci. Alhamdulillah, Mak. Oh, rumahnya Sintong makin kelihatan indah aja ya. Masya Allah. Wah, kenapa rumahnya jadi bercahaya begitu ya? Bercahaya. Bang Jerry. No, lu lihat no, rumahnya Sintong. Oh iya tuh cahayanya. Masya Allah. Lu pikir cahaya dari mana? Dari pagi. Kagak taunya dari rumah si Entong. Masya Allah. Ada apa? Rumah Entong bercahaya. Pak Ustadz, ciri-ciri nih Pak Ustadz, ciri-ciri hati orang yang jahat itu kayak gimana? Lu. Begini, Tong ya. Kita ini bisa aja diri kita ini Punya sifat-sifat setan. Nah, makanya kita kudu sering baca Al-Quran. Ya. Kita kudu sering baca surat Al-Baqarah. Insya Allah diri kita, rumah kita akan dilindungi sama Allah dari niat-niat orang yang jahat, dari pengaruh setan. Nah, setelah itu insya Allah juga akan tentram hidup kita, rumah kita jadi aman. Paham semua? Paham. Pak Ustadz, tadi kan Siti ngelewatin rumah Entong. Abis itu dari luar tuh kedengeran suara Entong lagi ngaji. Pas Entong lagi ngaji, rumahnya Entong tuh jadi bercahaya. Wah, berarti Entong lagi baca surat Al-Baqarah ya, Pak Ustadz? Iya, betul, Tong. Iya, Pak Ustadz. Tadi sih Entong baca surat Al-Baqarah, tapi Entong kagak tahu rumahnya Entong bersinar sendiri. Subhanallah. Bagus tuh Sintong tuh, perlu dicontoh tuh anak tuh ya. Jangan bisanya main aja lo.